Hola, soy la doctora Najila Fernández, especialista en estética dental de la clínica Oliver y Acasa. Hoy os voy a hablar sobre el bruxismo dental. El bruxismo dental es un trastorno involuntario y inconsciente. Es el hábito de apretar los dientes. Los síntomas y signos de los bruxistas son dolor de cabeza, dolor del cuello, dificultad para dormir, sensibilidad dental y fracturas de empastes e incluso dientes. ¿Cómo se realiza el examen para saber si un paciente es bruxista? El examen es con el dentista y es un examen clínico. Muchas veces también he realizado un electromiograma.